Und niwmedig anffeiledig ddaeth I am nidrygaraig. Impyn i'w o wraidd yn Iesu, a ddawed I had y wraig. Esgyn mai os y Dafydd, brenin y brenhinoedd yw. Cadam cyfiawn a thrigarog, Dyw yn ddyn a ddyn yn ddiw. Mae'r geiriau pur lefarodd drosom ni. Mae'r dirnig a ddioddefodd drosom ni. Mae gwerth y cyfiawn hwnnw a'r groes a'r hoelion garw, a'r cwpan chwerw drosom ni. Mae gwaed yr oen fi farw drosom ni. O cadw'n hwyl I goffa'r bore dedwydd, genedigaeth Crist yr arglwydd, roedd yn foliant am y newydd. O cadw'n hwyl, heddiw gan draw y methlem y gwir seilo, a'r gair Salem, ei addoli efaddalem. O cadw'n hwyl. Gwenwn ganiad rhadi fesur o'r yfedras, ganwyd ceidwad I bechadur o'r yfedras. Gad I eniodd ar i'r fod, sef Crist y brenin Iesu. Cyn dydd, y methlem yn ddigydd, a mae gwaredydd ar oreidydd, o weled edwydd. A'i gwyliodd ddwr Ezekiel ar lun mair, a gwir Eseia Daniel ar lun mair. Cain bachgen doeth Eseia, radd newid roedd I adda, yr alfa a'r omega ar lun mair, mewn cor y methlem Juda.